Шупашкарти Маяковский ячӗллӗ библиотекӑн хастар вулаканӗ Хӗрарӑмсен кунӗ тӗлне илемлӗ парне хатӗрленӗ. Тӑван тавралӑхӑн ҫутӑ та илемлӗ саманчӗсене фотоаппаратпа ӳкерсе курав йӗркеленӗ вӑл. Маяковский ячӗллӗ библиотекӑна ҫынсем кӗнеке вулама ҫеҫ мар, илем тӗнчипе киленме ҫӳреҫҫӗ. Тепӗр чухне вулакансем хӑйсем те пултарулӑхпа тӗлӗнтереҫҫӗ. Акӑ, калӑпӑр, тинтерех кунта Андрей Яковлевӑн ҫӗнӗ мелпе хатӗрленӗ сӑн ӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Питӗ сӑпайлӑ пулнӑран телекурава тухма вӑтанатӑп терӗ хайхискер. Анчах та ӑна лайӑх пӗлекен ҫынсем хаваспах вӑл парнеленӗ туйӑмсем пирки каларӗҫ. Пир ҫине ӳкернӗ сӑн ӳкерчӗксем кашнинех тыткӑнлаҫҫӗ-ҫке. Чӑнах ку пирӗн валли, хӗрарӑмсем валли питӗ пысӑк парне тесен те юрать. Вӑл питӗ хитре сӑнӳкерчӗксем. Вӗсене пӑхсан чун савӑнать, ҫу кунӗ ҫитни курӑнать. Хамӑн тавралӑха юратас килет, сӑнаса пӑхас килет. Пурӗ унта 32 ӗҫ тӑратнӑ. Автор Чӑваш Ен илемне чунпа туять. Мӗн пӗчӗкрен фотоаппаратпа туслӑскер тавралӑхри ахаль пулӑма вӑхӑтра сӑнаса ӳкернӗ. Вун-вун ҫул палланӑ вӑрман, кӳлӗ, чиркӳ, юханшыв пачах урӑхла сӑнланнӑ. Куракансем хӑйсем те унта сахал мар пулнӑ. Анчах кунти ӗҫсене сӑнасан унта нумай ӗҫлӗх тупатӑн. Ҫавӑн пекех ал маҫтӑрӗсем те пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне хӑйсен чи лайӑх ӗҫӗсене пухнӑ. Унта тӳлевсӗр кружока ҫӳрекенсем тӗрленӗ, капӑрлӑх ӑсталанӑ. Хӑшӗ-пӗри кунта киличчен тӳме те лартма пӗлмен. Халӗ вара сӗтел ҫитте эрешленӗ. Ун пек асамҫӑсем кӗленчепе, хутпа, патакпа ҫӑмӑллӑнах туслашаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.